وحبيبنا وشافعنا الرسول وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين الشيخ محمد شرون عبد البنجري الشيخ محمد سمد بن مريا البني الشيخ محمد حسين بن عبد الغني البنجري وسيد الشيخ محمد سعيد مرزوقي البني الشيخ محمد أبي الشكر البنجري والشيخ محمد شكري ونس البني وأصولهم وفروعهم جميعا مع شيخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا الله الكريم وتغشهم الرحمة والمغفرة ويعلي درجات في الجنة وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا وأهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصية مقربتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبه يرزقنا محبة يسوفنا على ملته ويحشرنا في زمرتهم وليس بقدر عذاب ولا حساب على كل ما نوى به أسلافنا الصالح وخصوصا على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي أهل بيته الكرام. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين بشرح لي صدري ويسر الأمر ولا عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه وأما البطن فحفظه وضبطه من أهم المهمات وذلك بكفه عن الحرام والشبهات ثم عن فضول الشهوات وعن الشبع من الحلال. Dan adapun parut anggota nang keempat, ya kan? Mata, telinga, muntung, kemudian parut lah anggota 7 nih. Maka memeliharanya itu adalah termasuk sesuatu yang sangat penting. Kenapa? Karena parut kita ini adalah termasuk yang menentukan ibadat kita juga. Apabila yang dimasukkan di dalam parut itu adalah yang halal, maka akan membuat hati kita menjadi terang. Lalu awak kita pun nyaman hendak beribadat. Nah sebaliknya apabila parut kita tamakan yang haram, maka akan membawa kerusakan dalam ibadat kita dan akan mengadapkan hati kita. Jadi pentingnya makanan yang halal. Dan yang demikian itu ujar Sidin, pertama kita menahan parut kita anil haram, daripada makanan dan minuman yang haram. Apabila tagawi nang haram, maka ujar Nabi, idza akalal halal ata'at jawarihuhu sya'at am abad.
Apabila memakan nang halal, maka karyawannya itu adalah pasti hendak berbuat taat ibadat. Wa idza akalal haram asad jawarihuhu sya'at am abad. Apabila memakan nang halal, pasti hendak berbuat taat, dipaksa ataupun kada dipaksa. Sebaliknya pun apabila memakan nang haram, maka akan membawa mangariau nang kada baik, pasti hendak maksiat. Dipaksa pun atau kada dipaksa, pasti gawiannya hendak maksiat. Nah, oleh sebab itu di dalam Al-Quran ujar Allah Subhanahu wa ta'ala, wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Apabila sudah dilaksanakan sembahyang kewajiban nang 5 waktu, maka silahkan kalian ujar Allah Ta'ala, fantashiru fil ardi, ikam bertebaranlah di muka bumi sini, masing-masing mencari kurnia Allah Subhanahu wa ta'ala, masing-masing menggandrungi profesi masing-masing. Tujuannya apa? Sabuting aja, yaitu menuntut ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, jadi setiap orang yang mempunyai tanggung jawab, maka wajib lawan inya mencariakan nang halal. Talabul halali wajibun ala kulli muslimin. Menuntut atau mencari nang halal itu hukumnya wajib atas siap orang-orang nang Islam. Tapi ujaran Allah, apabila ikam sudah melaksanakan kewajiban tadi, lalu ikam bertebaran di muka bumi mencari nang halal, ya kah? Ibtaghu min fadlillah. Kurnia Allah itu banyak macam-macam, ya kah? Sesuai profesi kita. Ada nang bahuma, ada nang berdagang, ada nang jadi pegawai, ada nang jadi petani. Ya bahuma tadi leh, tak 2 kali berarti. Ada nang bercocok tanam, ya kada. Nah, sing masing ya masing-masing kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tujuannya hasil daripada kita bacari tadi nang fadlillah tadi adalah untuk kelancaran ibadat kita. Minta kalau niatnya lah, ya kah? Nah, lamunya sudah berataan sudah bacari, ya kalau lah. Nah, kurnia Allah Ta'ala tadi dicari, ya kada. Pantasyiru kalau itu lah. Ini amar perintah. Cari kurnia Allah, tapi jangan kada ingat wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Jangan sampai ikam mencari kurnia Allah Ta'ala tadi, ikam lalai kepada ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keasikan bagawi sumbahyang kada lagi, ya kah? Kenapa? Karena keasikan. Apabila keasikan tuh pasti kada ingat. Apabila kurnia Allah dicari, jangan kada ingat wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Apabila nyawa tetap ingat lawan Allah,
maka kalian akan beruntung. Nah, jadi petani-petani nang beruntung jarah tetap sembahyang, apa humaan tetap membawa tapih, membawa kupiah, membawa sajadah, sembahyang di lampau, ya kada bahari bang tahu mbak ini dari rumahannya bahari situ makan, ya kada maka pian apabila di pehumaan tuh biar iwak karing pian, ya kah nasinya nasi dingin, magancangnya makan, ya kah. Nah, ai kulun tahu ngaran buhuma tuh kayak macam apa? Ngaran anak petani, ya kah. Nah coba lihat orang bertanam tuh kada mau bermaju, ya kada. Nanti pasti mundur. Coba kan bermaju. Ya kah. Lamunya sudah dicari kurnia Allah Ta'ala tadi, ya kan, nah tetap artinya ingat lawan Allah Ta'ala, lalu berhasil misalnya bercari tadi, ingat lawan Allah nang maha silakan tadi, jangan nyawa gara-gara undapang bahimat makanya unda sugih. Nah ini kada ingat lawan Allah Ta'alanya ketengarannya, maka sudah disambat Allah, wadhkurullaha katsira. Nang jadi pedagang mintu juga sama, iya kah, ingat lawan Allah Ta'ala, jangan sampai terlalaikan sampai keluar daripada waktunya tadi. Apalagi kada bersusumbayangan. Ujar Nabi SAW, apabila seseorang masuk ke dalam pasar supaya apa ya? Supaya tetap dicatat ibadat walau seharian di pasar. Coba hebat juga lah bacaan yang ini. Orang di pasar aja gawian, ya kah? Tetap ingin dicatat ibadat. Ujar Nabi, barang siapa masuk ke dalam pasar lalu ingin membaca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kada hafal catatakan. Coba, ya kah? Kurangnya gawin di pasarnya, tapi napa sama dicatat baik. Jadi anda kalah. Jadi ilmu juga nang iyanya. Bukannya menyuruh di pasar terus kada. Ya kan? Mamin topang ya kalah. Nya gawian profesinya masing-masing. Ya kan? Nah, profesi tadi niatnya masing-masing pulang, disertai ilmunya. Apabila pedagang ingat lawan Allah Ta'ala, wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Kada mau ya karulah, artinya inya mengurangi timbangan. Barang nang kada baik disambat, kada baik juga. Ya kah, barang nang baik nyatai baik, ya kalah. Kan minta karulah, ini kada nang nyata masanya es apa katanya nang habis kadar luar rasanya apa katanya es kiro kah es pahit kah, iya kah. Nah dipedahakan nih es pahit pian, iya kah. Nah ini tanggalnya nih sudah pang cuma hanya 2 hari insya Allah kada apa-apa pian. Ujar nangkai berhubung ini makanan jadi ulok kok jadi nukari makanan pang disilin ke parut kartulah usia parut udah menggurak aduh segit udah jadi. Nah ya kan minta maka ujar Nabi leh at-tujar humul pujar, kebanyakannya pedagang itu adalah fajir. Nang nyata kada baik dipadahakan bagus, kada boleh
kita apa ngarannya mengagungkan barang tadi kan boleh ya kan. Pokoknya barangnya nang kacip ini nah ya tak bagus pang sedikit pada nang lain kualitasnya kan nyaman gitu orang tahu ya kan lah. Oleh sebab itu cilai ngano harganya lain atas sarapian dia memilih nang mana pian pilih kada jadi jasidin aku nah kada jadi ya kan. Nah, jangan sarik ini ujiannya orang berdagang nih kada sarik ya pang pahadangan itu imbasidin nang menukar bejauh haro bamamai nah itu kan tetap yang ada memelihara parut tadi jangan sampai tabuat nang syubhat apalagi nang haram. Minta makan nang haram tuh ya tadi pasti karyawan apa yang ngarannya karyawan tuh apa ngarannya karyawan tuh model hendak maksiat aja sama lawan apa nang halal mintu juga lalu model hendak beribadat aja nah tetap nah apabila makan di kaya orang soleh kayak orang soleh nih banyak aja makan karena itu menjadi obat penarang hati ya nang kada kanasian sih dinda ya kah. Nah Baqala sallallahu alaihi wasallam ujar Nabi kulu minat thayyibati wa'malu salihan. Coba kulu minat thayyibat wa'malu salihan. Apabila makanan nang halal pasti wa'malu salihat, pasti karyawan keinginan hatinya pasti hendak beribadat. Kulu makan olehmu, jangan kada makanlah walaupun makan itu hukumnya harus hukumnya makan itu kada wajib kada. Jadi lamun pian hendak makan tasarah, kada hendak makan tasarah, mulama urat tasarah pian juga ini hukumnya harus saja. Nah, coba Syekh Abdul Qadir Jailani 3 tahun sidin 3 tahun permulaan bidayah sidin melawani hawa nafsu. Tahun pertama beliau nang dimakan adalah yaitu bekas buangan orang, bekas buangan orang nang dimakan sidin ya kah, minuman nang bekas dibuang orang di sampah tempat nang jadi gitu nang diambil sidin kan sudah kada terpakai lagi rupanya ada sisanya sidin makan itu selama 1 tahun. Tahun yang kedua sidin mujahadah selama 1 tahun sidin makan kada iya kah, minum kada selama 1 tahun. Ini Sultanul Aulia. Nah tahun yang ketiga makan kada, minum kada, guring pun kada 1 tahun ya kah. Jadi jumlahnya mujahadah sidin selama 3 tahun kada mati hasidin ya ini dikehendaki Allah. Lamun orang tuh dikehendaki Allah nyaman na ibadataan ya kah. Kayak kita disuruh amalan misalnya membaca sholawat misalnya 5.000 sekali duduk misalnya ya tuh ngingir batis ya kah sekali duduk misal contoh karena begitu kada kawa yang menggawe nang kacam itu nang ngalih itu karena nang nyata aja kita kada dikehendaki ya kah. Nah ini jadi orang waling itu dasar nang dikehendaki Allah Ta'ala menjadi kekasihnya samuan dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah dalam satu riwayat pulang di dalam manaqib sidin
beliau diberi oleh raja di waktu itu akan 10 karung yang berisikan duit. 10 karung coba pian bayangkan duit bahari pulang. Datang buan je kita ini pejabat nih, anak mambari Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya kah? Wahai Syekh, tolong ini terima, ini dari kami sekian pian, kada je sinda kada hendak. Si raja ini tetap memaksa, ambil pian, ambil pokoknya pian ambil, nah jangan kada ambil. Pokoknya maksa terus si raja ini. Walhasil sidin asa mau kudalah. Diambil sidin 2 buting karong tadi. 2 ya kah? Bungkusan duitnya nang 2 buting tanah. Lalu diambil sidin, diparah sidin mintu. Sekali nang keluar napa darah nang keluar. Nah, duit apa ini? Duit rakyat. Sidin anti kada mau. Di kita ini kada mau berpolitik. Ya kah? Nah, itu telah diantara karamat sidin. Jadi duit tadi keluar darah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Madad, ya kah? Kulu minat thayyibat, makan jangan bilang kada makan lah nyawa, tapi ingat min sebahagian, jangan sampai nyawa kagencangan sampai pecahan piring. Sebahagian. Nah sebahagian ini kan beda-beda, kada sama kita takarannya, ya kah? Si A misalnya sepiring baru pas ukuran parutnya, kemudian si B ukuran parutnya 2 piring hanyar pas. Nah nang si cing ini mengkada 3 piring hanyar pasnya. Jadi sesuai napa? Sesuai kapasitas parut masing-masing. Entah gancang nih lainnya kalau lah. Nah minat thayyibat, thayyibat itu ujar guru bahari 2 maknanya. Pertama adalah makanannya itu halal, nang kedua adalah nang sesuai dengan selera kita, sesuai dengan liur kita. Namun kada sesuai lawan liur kada nyaman juga ya kalau lah. Artinya kada nyaman gitu. Jadi sesuai nang nyaman, nang tanya supaya kita kawa makan kan minto. Mun hendak nyaman tarusu lain pulang ya kalau lah. Ada ini maksudnya nang artinya kawa dimakan nang sesuai kan minto. Minto. Nah, halal dulu, nang kedua adalah sesuai dengan selera kita. Cuma selera ini masing-masing juga ya kalau lah. Tetap bebarang aja, nang penting napa halal beisi parut dia kalau lah kawa beribadat kan mintu aja. Minat thayyibat sebahagian. Jadi nang tukang apa ngarannya masak pun min juga maksudnya sebahagian, jangan terlalu banyak, karena apabila kebanyakan itu mengakibatkan kena penyakit, kebanyakan uyah penyarikan ya kada. Kebanyakan nang apa ngarannya masam, lambung asam naik, kada bauyah, kada kawa juga, ganyau. Dipik sini pang orai ko sedikit, jangan terlalu banyak. Namun kebanyakan iya tuh kena mbah guring subuh ada kawa lagi bangun batis ngingir. Kenapa? Kebanyakan piksidnya. Nah itu bang, pabilinya kebanyakan tuh mengakibatkan apa? Penyakit ngarannya. Wa'malu sholihat, pabilanya makan tadi nang halal,
jangan terlalu banyak pulang parut kita nih lang itu pasti kena karyawannya minas solihat wa'malus solihat lalu kena lah hendak beramal nang baik. Itu Al-Quran. Apabila kebanyakan ya itu tadi dah penyakitnya kan apabila kebanyakan awak barat ya kah lahir mah nguap aja. Kenapa? Karena kekenyangan. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Makan, minum, tapi ingat jangan terlalu banyak. Jangan israf, jangan berlebihan. Karena setiap nang berlebihan itu akan mendatangkan penyakit. Ya kah? Napanya aja kena berlebihan ya toh. Lo mau aja. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah Ta'ala tidak menyukai akan orang yang berlebih-lebihan tadi. Jadi pertama menahannya daripada nang haram dan menahan daripada nang syubhat. Ini perkara nang samar antara halal dan haram. Nah, ya kah? Thumma an fuduli syahwati wa anis syab'i. Kemudian daripada berlebihan daripada syahwat dan daripada berlebihan kekenyangan. Ya kah? Nah, jadi makanan yang halal itu sumbernya daripada usaha nang halal. Nah, iya kah? Usaha nang halal nih. Nah, usaha nang halal itu asalnya daripada modalnya nang halal, ya kah? Jadi kesimpulannya mulai akarnya dulu maka akan bercabang-cabang nang halal juga kan minto ya kadulah. Nah, maka nang paling afdal usaha itu adalah berdagang. Sebagaimana Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam sidin pernah berdagang. Wakila ada lagi yang mengatakan bahwasanya adalah nang paling afdal usaha itu adalah bahuma atau bercocok tanam. Itu nang paling afdal ya kah? Tapi kalau orang bahari nih bercocok tanam ini sagin anak cucu nang akan datang. Jadi ditanam ya kah misalnya pohon apa misalnya ya kalau lah tanam. Jadi ini tetap dilestarikan pohon yang ini ya kah baanak kena tumbuh ulang jaga. Jadi mulai zaman bahari itu kada pernah terjadi nangaran banjir. Karena pohon itu menyerap akan banyu hujan dan banyu nang ada nih kan diserapnya ya kah ini akar nang menyerap pohon banyu itu. Tapi lamunnya kada ada lagi pohonnya napa nang diserap ya kah pada tak kumpul lagi banyunya. Orang bahari itu kada betetal tapi pintar memikirkan nang akan datang supaya napa anak cucu nyaman. Orang wahini memikirkan kaca apa supaya seorang nyaman. Nang lain pang biar dia situ ya kah biar dia banyunya lewat aja han. Jadi orang bahari itu memikirkan benar ya kadulah itu tuh. Jadi kada pernah terjadi bencani kada karena sudah dipikirkan. Nah ini ya kah kasihan dah kah. Kita doakan mudah-mudahan artinya jangan sampai terjadi nang lebih parah daripada tahun nang semalam. Ini kada kegampangan dah kadulah.
Nah jadi pertama menahan daripada nang haram, yang kedua menahan daripada nang syubhat. Ini yang penting. Nah, Imamuna Asy-Syafi'i radhiyallahu an beliau menyatakan arti pengertian arti halal itu ujar Sidin adalah apabila tidak ada dalil yang mengharamkannya, maka itu hukumnya adalah halal. Bandanya itu nah, apabila tidak ada dalil Al-Quran ataupun hadis yang menyatakan akan keharamannya, maka sesuatu benda tadi menjadi halal. Ya kah? Al-halalu ma juhila asluhu, halal itu adalah yang tidak diketahui asalnya. Tapi beda dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Kalau ujar Sidin, nangaran halal itu apabila tidak ada dalilnya yang mengharamkan. Ini dalil yang menghalalkan dan dalil mengharamkan kan beda Sidin situ tadi. Dua imam nih. Kalau kada ada dalil yang menghalalkan, maka benda itu tetap haram ujar Imam Abu Hanifah. Tapi kalau Imam Syafi'i, kalau benda itu tidak ada dalil yang menyatakan haramnya, maka boleh kita memakan sesuatu menggunakan itu tadi. Itulah, jadi ada perbedaan masalah haram ini tadi. Kemudian Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala pernah ditanya orang, wahai Syekh, seandainya nih kita diberi orang duit, misalnya duit, ya kan, seorang pedagang, ya kan, bukan bos yang menunjuki kita duit, misalnya, apakah ujar Sidin kita itu harus memeriksa akan duit yang diberinya itu atau langsung aja kita terima? Ujar Imam Ghazali, kalaunya kita melihat secara zahirnya aja artinya usahanya itu memang halal, ambil aja berapakah. Tapi kalau seandainya meragukan, boleh ikam mengoreksi, tapi jangan ketahuan inya, karena bisa mengakibatkan apa? Perkelahian. Nah, ya kah? Kalau misalnya diberi orang nih ya kadulah duit, maka banyak pulang kada diterima, katia seorang tahu gawiannya ini bubuhan apa? S2 misalnya, ya kan? Tahu nang Tuhan S2 ya kan? Misalnya hasilnya itu tadi kada boleh kita apakah menerima, apalagi memakannya. Nah tapi menerima tadi ya kah secara apa? Lemah lembut saja kita menolaknya, jangan sampai inya tersinggung. Jadi lebih kepada menjaga perasaan inya tadi. Kan minta lamunnya misalnya orangnya nih kawa dipadahi, bagus lagi. Ya kah nyawa nih pat betakun kira-kira nyawa apa garang? Padahal sidin tahu hasil nyawa apa garang? Kada guru ini anu ulun hasil yang anu juga yang halal juga misalnya adalah ya kah. Nah dipandiri ya bagaimana ya kah, berang kacam apa caranya supaya inya mau bertaubat kan minta jangan langsung di apanya disumpahi, langsung dimamai inya, jangan. Nah ini kayaknya akibatnya inya kada mau lagi kena berparak, jadi biar jadi dulu dikawani dulu supaya inya ampih mau bertaubat ya kadulah kan minta caranya. Boleh kita mengambil selama kita tahu akan orang itu memang usahanya adalah halal. Tapi seandainya kita tahu kita kada boleh, ya kah, kada boleh menerima apalagi memakan.
Nah kebanyakannya tuh gue kada tahu aja nengarannya gin kada tahu oleh sebab itu kami makan terus. Ada kisah ya kata kisah orang jaga malam, ini guru berkisah jaga malam banyak kata jaga malam nih karena giliran Pak Haji malam itu juga. Kenapa Pak Haji ini kita guring Pak Haji buah nang menjaga nang lainnya ada melihat ayam tangkap buahnya sambelih buahnya lalu dibanam buahnya Pak Hajinya masih guring ya kan imbang tuntung napa membanam digarak buahnya Pak Haji kita makanan tuh ayam nyamannya jazidin ya kah makan Pak Haji makan ya kalau lah makan nyamannya jazidin ini ayam siapa ini buahnya ayam pian iya tak ya kah ini cocok benar jaga malam telah nih nah at jawahiriho apabila memakan nang haram anu nang halal pasti kita hati kita hendak berbuat taat ibadah karena memakan nang halal itu membuat hati menjadi tarang jadi minta banyu panarang hati kadang alih kada nang penting makanan pian halal dahulu biar tuan guru nang 1000 ikung lamun makanan pian nang haram kada akan tarang hati ya kada nah kemintu ya Nabi ya kada jadi sumbernya ya kah makanan sumbernya ketaatan ataupun maksiat tadi adalah andaknya bisa di makanan kita tadi apabila karena makanan yang halal bisa membuat amal beribadat hak ya kah nang halal nih apabila nang haram pun kena bisa pangulir beribadat nah itu tuh kisahnya telah ya kah nang mudahan kita berataan mendapatkan harta nang halal amin Allahumma amin ampun maaf minta halal minta ridho